Merhabalar, ben Murat Arı. Bugün yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi bugün Rampage XRO'yu inceliyoruz. Gerçekten çok güzel bir klavye. Görünüşü olsun, renkleri olsun, yani her açıdan mükemmel. Büyük engelli olması güzel duruyor. Türkçe Q klavye olması da bizim için avantaj. Direktmen çıkış hali bu şekilde. Çünkü uzun zaman kullandıktan sonra I tuşları zamanla deforme olup oradaki yazılar kayboluyordu. Ama şimdi öyle bir şey yok. Gerçekten güzel bir klavye bizi bekliyor. Makro tuşları olsun, multimedya tuşları olsun, gerçekten çok kaliteli bir ürünle bugün karşınızdayız. Hemen kutu açılımına geçmek istiyorum çünkü ben de heyecanlıyım. Merak ediyorum bakalım içinden neler çıkacak. Şimdi burada iki tane gereksiz şey taşıyoruz. Hemen bıçağımı sallıyorum. Arkadaşlar arka tarafında da hemen şöyle görmüşken onlardan da bahsedeyim hemen. 8 dilde Türkçe, İngilizce, Almanca, Fransızca, Çekçe, İspanyolca ve Rusça olmak üzere ve Bosna Hersek herhalde şurada 8 dilde küçük böyle açıklamaları bulunuyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kutu açılımına geçeceğiz. Bakalım içinde neler var. Şuradan hemen bıçağımı açıyorum. Kutunun ilk görmüş olduğunuz gibi ilk izleniminde sadece bir kullanma kılavuzu ve garanti belgesi bulunuyor. Zaten bunu çok fazla gerek yok, zaten anlatıyorum burada. Şu şekilde ürün çıkıyor. Siyah bir kutu, komple tasarım siyah ve güzel bir detay. Klasik mat bir siyah var. Burada da tuşları sökebilmeniz için bir aparat var. Şöyle kutuyu kenara aldım. Süngerlerini hemen çıkaralım onları da. Onları da atalım şöyle. Şimdi ürünümüze gerçekten kalite duruyor. Hani tek elimle bile şu an taşırken bir tık böyle bir zorlanma yaşıyorum. Çünkü gerçekten çok ağır bir ürün. 1350 gramlık bir ağırlığa sahip. İlk izlenim olarak şöyle söyleyeyim. Genellikle insanların merak ettiği şey Blue Switch'li klavyelerin genellikle sesini çok merak edenler. Ses olarak görmüş olduğunuz gibi sesi gayet iyi. Ben ilk başta Red Switch kullandım. Çok fazla derecede. Çünkü herkes mavi switch'in yok işte çok ses çıkarıyor. Başta çok iyi, bir iki ay kullanırsın, çok hoşuna gider. Ondan sonra bırakırsın, başın ağrır filan. Biliyorsunuz bir sürü yorum var ortada dolaşan. Ben dedim ki onlara güveneyim. İnsanlara dedim hani bu kadar yorum atmış bir sürü kişi. Dedim hani kullanmayayım. Ben de böyle çok ses seven biri değilim. Oyun oynarken tamamen oyunuma odaklanayım isterim. Ya da bir iş yaparken işime odaklanayım isterim. O yüzden mavi switch kullanmadım. Hep ön yargıyla yaklaştım. O yüzden de hiç almamıştım. Ya biz hamallık yapmışız gibi bir şey yani. Cidden öyle. Hani kalitesi, kullanımı, eldeki akışkanlığı, oyundaki o hissiyatı gerçekten mükemmel bir klavye. Yani ben şu zamana kadar kullandığım bir sürü klavye var. Bir sürü klavye inceledim. Ama gerçekten hani bu daha iyisi çıkana kadar illa tabii ki daha iyileri her zaman olacak. Ama gerçekten kullandığım çoğu klavyeye göre yani 1000 basar soldan geçer yani. Solu kapatır gider bir klavye. Fiyatına göre de normal gerçekten bu verdiği performansla. O yüzden çok hoşuma gitti. Kullanım hissi mükemmel. Yani çoğu klavyeye göre 10 numara bir klavye benim için. Klavyede 124 adet tuş bulunmakta. Sadece şu multimedya tuşları hariç bütün tuşlar Gonstick özelliğine sahip ve hepsine makro atılabiliyor. Gerçekten bu önemli bir özellik. 124 tuşu aynı anda bastığınız zaman bir tepkime alabiliyorsunuz bu klavyede. Yani zaten günümüzde artık bunları konuşmamamız, anlatmamamız bile gerekiyor. Çünkü artık makro tuşlarımız oluyor. M1, M2, M3, M4, M5 şeklinde. Bunlar da oyun içinde tuşlar atayabilirsiniz. İşte oyun içine atayabilirsiniz. İşte oyunda WASD Space'i kullanabilirsiniz. İşte ona göre ayarlarınızı 5 farklı oyunda ayar yapabiliyorsunuz. Burada bu da güzel bir özellik. 5 tane olması. Çünkü bazılarında bir iki tane oluyor ya da 3 tane oluyor. Yetersiz kalıyor. 5 oyunda birden çünkü çok fazla oyun oynayan kitle var. Şimdi bütün oyunlarda artık ayar yapılıyor. Tamamen kullandığım tuşlar farklı olduğu için o yüzden 5 tane olması bence gayet normal diye düşünüyorum. Klavyenin gövdesine geldiğimiz zaman gerçekten ağır bir gövdeye sahip demiştim. Sadece bu sağdaki ses açma tuşu haricinde tamamen ABS plastikten oluşmuş bir klavye. Alt tarafında gördüğünüz gibi bir koçakları var. Bir kademeli. Alt tarafta da kalın burada bir pek bulunuyor. Alt tarafı düz ve sade bir şekilde konuşlandırılmış. Gerçekten de gayet de asil duruyor bence. O yüzden sade olması çok önemli olmuş bu klavye için. Ultim'un Blue Switch kullanılıyor. 50 milyon tıklanmaya kadar garantili bir ürün. Mavi switchler genellikle daha çok dayanıklı ve uzun ömürlü kullanılan switchler olduğu için o yüzden
ürünün bu kadar kullanım süresi sunması gayet normal tabii. Kısa yollara geldiğimiz zaman en sağ tarafta bir ses açma tuşu bulunuyor. Tekerlek şeklinde. Günümüz artık bu tekerlek olan kısımlar daha çok seviliyor. Daha çok insanların hoşuna ve basitine gittiği için bu tarz şeyleri çok seviyorlar ve klavyelerini seçerken de bunlara dikkat eden insanlar çok fazla var. Ben de o şekildeyim. Onun yanına geldiğimiz zaman sağ tarafa doğru ilerletme tuşu bulunuyor. Hemen ortada bir play tuşumuz. Hemen onun yanında geriye doğru alma ve en sonda da pause yani durdur tuşumuz bulunuyor. Klavyede tarafta kırmızı bir şekilde görmüş olduğunuz gibi burada bir adet telefon tutacı bulunuyor. Kablo biraz daha sağa yapılabilirmiş aslında ama telefon koymak için düşünüldüğünde çok mantıklı. Ama tabletlerde biraz böyle dikine koymanızı tavsiye ederim. O yüzden telefon tutacının da burada olması, telefonunuzu koyduğunuz zaman da güzel bir yanı var. Bazı klavyelerde ön tarafa koyduğunuz zaman buradaki detaylar gene belli oluyor. Çirkin duruyor ama bu klavyede mesela telefonunuzu koyduğunuz zaman, tabletinizi koyduğunuz zaman tamamen şu kırmızı bölüm onun arkasında kaldığı için gerçekten hoş bir görüntü veriyor. Sanki telefon orada kendi başına ayakta duruyormuş gibi oluyor. O yüzden o hissiyatı gerçekten kullanımda baya iyi. LED'lere geldiğimiz zaman tam birbirinden bağımsız LED bulunuyor. 124 tane tuşa da istediğimiz rengi FN tuşuna bastıktan sonra istediğimiz işte A tuşuna mor rengi yapmak istiyorum. Mor rengi. S tuşuna işte sarı rengi yapmak istiyorsam burada değiştire renkleri elimle buradan ayarlayabiliyorum manuel bir şekilde. Bu da güzel bir özellik. İstediğin tuşa istediğin rengi atamak gerçekten iyi oluyor. Çünkü bazen gruplandırma yapıyorsun tuşları. İşte W'den işte T'ye kadar işte sarı olsun. İşte T'den Ü'ye kadar mavi olsun gibi. Böyle insanların sevdiği özellikler var ve görüntü olarak da hoş duruyor. Gerçekten o yüzden bütün tuşlara istediğin rengi atamak güzel bir özellik bunun için. Klavyemizi zaten hani bu fiyattaki genellikle üst segment klavyelerde, orta ve üst segment klavyelerde genellikle yazılım desteği zaten bulunuyor. Bu klavyemizde de yazılım desteği bulunmakta. Klavyemizin kablo uzunluğuna geldiğimiz zaman 175 santimlik bir kablo uzunluğuna sahip. Gerçekten iyi bir kablo uzunluğu. Zaten aşağı yukarı çoğu klavyede kablo uzunluğu bu şekilde yani 170, 180, 175 hep o ayarda gidiyor. Eskilerden olduğu için bayağı bir güzel olmuş bayağı. Kablo örgülü fiber bir kablo bizi karşılıyor. Gerçekten kablo yani o kadar sık sarılmış ki makineyle gerçekten yanmalara karşı bile belki uzun süre biraz daha dayanıklı olabilir. Gerçekten kablo kalite görünüşü bayağı iyi durumda. Bu klavyede alt tarafta bir bilek desteği olduğu söyleniyor ama bu yarım bir bilek desteği. Çünkü ne uzun değil, ne böyle kısa değil, böyle orta ara. Hani ne var diyebiliyoruz, ne yok diyebiliyoruz. Çünkü tam ortada bir şey. Hani olmayan bir şey yaparsın da evet diyenler de alır, hayır diyenler de. Yani gerçekten mükemmel düşünülmüş. Bence de orada bir taktik zeka bulunduruyorlar bence. Çünkü baktığın zaman klavyede destek var da diyebiliyorsun, kullanıcıya göre yok da diyebiliyorsun ama kullanışta biraz da bir tık daha uzun olsaydı belki 1 sant gibi bence gayet yeterli olurdu ama bu da gerçekten kullanışta bir sıkıntı yaratmıyor. Klavyemizin yazılım desteğine geldiğimiz zaman 20 adet farklı efekt bulunmakta. İstediğimizi oradan seçip klavyemize uygulayabiliyoruz ve oradan istediğimiz tuşları gruplandırarak ya da tek tek renklerini ayarlayabiliyoruz. Makro tuşlarını atayabiliyoruz. Yani bütün her şeyi yazılım üzerine koyuyoruz. Artık ben onlara çok da detaya girmek istemiyorum. Çünkü çoğu insan artık yazılım desteğini nasıl kullanacağını ve pratik olduğunu biliyorsunuz. Gene böyle bir hızlı bir gösterim yapacağım. Onlar çok fazla da detaya girmek istemiyorum. Çünkü gerçekten onlar artık basitleşti ve artık her şey Türkçe bir şekilde ayarlanıyor. O yüzden rahat bir şekilde de orada ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Yazılımsal olarak kişiselleştirebilirsiniz ve rahat bir kullanım sunuyor gerçekten. Oyun olarak dedim gerçekten iyi bir kullanış sağladı. Yani çoğu açıdan iyi bir klavye. Fiyatına baktığımız zaman da 80 ve 420 TL arasında bir fiyata sahip bir klavye. Gerçekten de kullanım olarak o kaliteyi veriyor. Yani verdiğiniz paranın gerçekten hissiyatını gerçekten klavyede alabiliyorsunuz. O yüzden yani kullanımı eğer şansınız varsa, eğer alma şansınız varsa ürünün linkini de zaten aşağı bırakacağım. Gerçekten aldığınız zaman da çok memnun kalıp uzun süre kullanacağız bir klavye olacak. Belki bırakmayacaksınız diyebilirim. Bugün Rampage X-Ray'i izledik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma aşağıda abone olarak, beğenerek ve yorum atarak destekleyebilirsiniz. Bu emeklerimizin boşa gitmediğini sizler de bize gösterebilirsiniz. Bunun için şu anda olan herkesten teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.